RW, cocok RW. Iya, adem. Tuh, ngangkat babon patah tuh. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, kita bisa mancing di empang tembok Wates. Yang mana ini pada YouTuber Pak Adi Pala, Bang Ronald, Bang RW Kamu Pisangan, Gabus hari ini mau mancing. Mudah-mudahan dapat ikan babon. Amin. Dapat ikan yang kecil nggak jadi masalah. Rezeki. Iya, yang penting kita bahagia. Betul. Iya. Mudah-mudahan di hari ini kita ada keberuntungan. Amin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasukan nyampe teman-teman noh, memancing. Dimanapun kita berada, kita mancing, jangan lupa teman-teman keselamatan. Dibuka. Pagi. Dibuka. Mancing lagi. Pagi ini kita memancing supaya dapat babon. Amin. Ayo Ban, makan Ban. Tuh cakrak saya bakal naruh joran tegek teman-teman. OTW, OTW. Wis. Wih, RW dapet teman-teman. Waduh, gede bener beliau noh. Waduh, rezeki itu teman-teman. Makanya mancing mah kudu sabar tuh. Ya, sabar. Ini mancing ngeluh baik, kagak makan. Itu dapat, ono pada dapat. Ikan ini. Tuh, ikan tuh. Koreng. Tuh, kalau koreng kan, kalau kering korengnya dibasahin teman-teman. Masya Allah. Ya. Terima kasih. Mantap. Sip. Ya. Berangkat mancing mukanya glowing, pulangnya berubah jadi keling. Akibat keseringan mancing, anaknya ampe kagak ngenalin. OTW, kameramen OTW. Waduh, Bang Pala dapat babon teman-teman. Wah, wes gede woi. Asik, lihat tuh jorannya noh. Wuh. Waduh, sangat gurih sekali ngangkat ikan kayak begini. Betawi Bekasi mantap. Mancing gratis kayak begini ikannya noh teman-teman noh. Ajib. Wah, selamat loh. Gurih bener euy. Udah mulai maem ikannya nih. Dapat lagi dia noh. Bukan main. Gede bener, gede-gede tuh. Mancing gratis. Oh, mancing gratis. Wush. Masya Allah, mancing gratis teman-teman. Ikannya kayak gitu. Yang bayar aja 2-3 jari. Udah jauh, tempo-tempo bagong. Gratis malah gede-gede. Masya Allah, strike lagi dia. Baru-barusan. Ya Allah, wah dikuasain sama dia ini. Cepet banget, belum 5 menit. Orang Betawi Bekasi mantap. Bukan main dah. Gratis. Ya, dikentutin kita PRW. Lebentaran banget, udah 3 noh. Udah gede lagi. Ilok bagong hari ini. Masya Allah, strike lagi teman-teman. Waduh, kepriben ki urusane. Wah, gede nih bang nih. Tahan sampai motel, wis, gede nih. Awas cepet. Wih, tarikannya mantap. Widih, yus. Waduh, babonnya pisan ini. Mudah-mudahan keangkat teman-teman. Wus, wah, wis, awas patah, awas patah. Wis, jorannya sampai melengkung banget. Aduh. Aduh, mantap, awas. Widih, gurih bener ini. Awas, palanya udah keangkat, tarik. Awas, hati-hati, jangan bermotel. Wih, berat bener noh. Waduh. Waduh, awas, bye-bye, Bang. Bye-bye. Awas, wah, alhamdulillah. Babon. Asli babon ini mah nih. Woi, bukan main dah. Mancing gratis. Sih, mancing gratis kayak begini tuh. Teman-teman tuh. Bukan main dah. Wah, gede banget, woi. Haji bener, ini mah haji bener dah. Gratis. Mantap. Wah. Ya Allah. Di sini kumpulnya. Padahal deket banget sih di sini tuh. Payung saya mah biasa warna-warni itu kayak gulali. Waduh, di sono kumpulnya ikan. Bon, gua kagak senang cara lo begitu, Bon. Lo pilih kasih, Bon. Ya. Hari ini, kayaknya jadi kameramen kita. Halo, Bagong 1, Bagong 1, Gacor mau manggil. Sama kameramen, Bagong 2. Sama kameramen. Ini Bagong 1. Bagong 2. Saya Bagong 2. Oh, no, udah no, Bang kita Bang RW udah. Jadi Bagong ada 2, teman-teman. No, Baba no. Sama tuh lagi. Saya. Belum kan waktu masih panjang. Dapat babon orang kata entar korang pada munjung no. Amin. Setrek nih. Nih setrek lagi nih. Waduh. Wih, gede banget nih. Wes, jorannya lihat teman-teman, jorannya dong. Widih. Jorannya penekuk banget. Wah, gede lagi nih Bang nih. Jorannya, wih, ketarik lagi, wih, dibotot lagi no. Ah, gede lagi nih Bang nih. Jorannya, wih, ketarik lagi, wih, dibot. Ngelawan ikannya teman-teman, ngelawan. Awas, wih, jorannya, wih, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Jangan pemocel. Wah, kabur lagi. Wih, gede banget, weh. Awas Bang, aduh jorannya lihat, aduh tuh, tuh. Iya teman-teman, tangan 2, awas, kena 1, 2, 3, alhamdulillah. Waduh, Bang, bebe Bang, awas, wih, ini kayak tahu gede banget ini. Waduh, masya Allah tuh, teman-teman, tuh. Tuh, ngangkat babon patah tuh. Astagfirullahaladzim. Ngangkat joran patah, ngangkat babon. Ikan monster mulu. Ikan monster mulu teman-teman tuh. Kan main dah. Gratis. Mau gratis ikan kayak gitu. Nih suara agak bising karena ada ini teman-teman tuh. Jadi ngambil air dari ini empang disalurin ke sawah. Teman-teman. Kipas-kipas pakai ikan, gurih benar. Oh, Bang RW ya emang belum rezeki kali teman-teman ya. Rezeki. Apa rezekinya kebangatan gede kali gitu, nggak sesuai sama joran. Sampai patah begitu. Itu ikannya. Hah? Bukan main deh lu. Apa sebegini nih jarinya nih, segini nih. Bukan main. Wih, setrek bu, gede no. No, jorannya lihat no. Wih, babon lagi. Wah, no jorannya penekuk banget no, RW no. Waduh, aing mah babon kabeh. Aduh. Kepriben kie. Masya Allah, 2 udah gede-gede bener dia no. Lah, ini babon sini lagi marahan sama saya ini kayaknya nih. Mantap tuh, lihat. Ini dong, mulutnya dong, ituin dong. 3 jari. 3 jari. 3 jari kuntilanak. Gede-gede. Ya, mantap. Ajib, ajib. Aduh. Aduh, jangan dapat gelar bagong kita ini. Jadi begitu teman-teman, mancing di sini tuh ya emang kudu sabar. Cuman kalau lagi makan ikannya, no RW sampai patah joran. Joran ngangkat babon sampai patah, kan main. Waduh, gede banget ikannya, masya Allah. Jangan marah, Bos. Oh, di bagong teman-teman masih. Weh, RW dapat babon, no, widih. Wah, asli gede nih. Wah, dua-duanya nih juga dapat tuh. Dulu atu-atu dulu, atu-atu. Wah, itu lele. Dulu. Apa tuh? Dulu nih, dulu atu-atu, ngantri. Terima kasih ya Allah. Ya, sip, Kang, atuh lagi nungguin no. Ngantre dulu. Wah, iya benar. Wah. Wah, lundai kali. Itu kan yang kagak melengkung ah. Wah. Lele Tiongkok, aduh. Teman-teman. Biarin teman-teman. Yang penting ikan. Berarti udah kagak jadi bagong nih. Jadi bagong nih teman-teman. Aduh. Oh, ya. Aduh. Alhamdulillah teman-teman. Lele Tiongkok gede lagi no. Oh, udah teman-teman. Selamat dari jadi bagong, selamat ya. Teman-teman, karena ini ikannya dilindungi, jadi kita lepas lagi teman-teman. Oh, dirilis. Iya. Iya, benar, menjaga ekosistem alam namanya. Awak alam. Iya. Ini. Tuh, teman-teman. Tuh. Oh, dirilis nih. Ini namanya pemancing sejati, menjaga ekosistem alam. Yang diambil mujair doang. Lundu mau dilepas. Bongan durinya banyak banget, tajam-tajam. Bahaya. Babon kayaknya nih. Waduh. Wis, jorannya lihat. Widih, wis. Kan main. Wis, waduh, babon lagi be pala. Aduh. Wait. Tahan. Ah, wis. Awas. Babonnya gede banget. Bebe, wis. Lihat joran, wow. Jorannya lihat noh. Gede banget. Hai. Ih, gede banget. Gede banget ini, Masya Allah. Aduh. Iya, Bon. Sabar. Waduh. Adem, iya, adem. Bukan main dah. Baik sahabatku di seluruh Nusantara. Jadi mancing hari ini hanya sebentar. Ya, wayahnya dah, namanya mancing mah teman-teman. Kadang-kadang dapat, kadang-kadang kagak. Ya, hari ini saya hasilnya 0 alias bagong. Semenjak mancing di sini baru kali ini ngalamin bagong saya. Meskipun demikian, turut berbahagia teman-teman kita di sini buat dapat babon, Bang Pala, RW, termasuk Baba tadi barusan dapat itu, lele Tiongkok. Ya, silakan sahabatku yang mau mancing ke sini gratis, ikannya besar-besar. Rute menuju lokasi sudah saya upload, tinggal ikutin saja. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment.